ဒီအနာရောက်ရှိလာကြတဲ့ပိသဘောင်သရဂေါနကိုဦးဇင်းတို့ဗတ္တရားဟောမှလဲဆိုလို့ရှိရဲ့။တန်ယုတ်တန်နိကေတာကတဝကတန်ယုတ်ပါဠိတော်မှလာရှိတဲ့စရာတုတ်တံလို့တန်ခါရဏတိမထေမြတ်ကြီးမြတ်ခေါင်းစဉ်ပြီးပြီးတော့မတန်းတင်တော်မူခဲ့တဲ့တုတ်တံတရားဒေသနာတစ်ပုဒ်ရှိပါလေ။အဲ့ဒီစရာတုတ်တံမှာနတ္တာတဝကမြတ်စွာဘုရားကိုမေခွန်၄ချက်ကာထာတစ်ပုဒ်ဖြင့်မေးမြန်းလျှောက်ထားခဲ့
ကျက်လေးချက်မိကုံးလေးချက်ထဲမှာကိန်တုနရနာရတနအဘေရာတိလူသားတို့ရဲ့ရတနာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့တတိယမြောက်မိကုံးကလေးပါအဲ့ဒီမိကုံးလေးကိုမြတ်စွာဘုရားကပညာနရနာရတနာ လူသားတွေအတွက်ယရနာဆိုတာပညာပဲလို့အတိအလိမ္မာဉာဏ်ပညာကိုလူသားတွေရဲ့ယရနာလို့မြတ်စွာဘုရားအဲ့ဒါလို့အဖြေပေးတော်မူခဲ့တယ်အဲ့ဒါလေးကိုဦးဇင်းတို့ဘေးသာကောင်းသူတော်ကောင်းတို့ကိုဒီကနေ့ညပညာဆိုတာယရနာပါလို့တရားကောင်းစဉ်ပေးပြီးတော့ဟောပါနော်အတိအလိမ္မာဉာဏ်ပညာဆိုတာဘဝမှာဘလောက်တန်ဖို့ကြီးတယ်လဲ ဘလောက်ရအောင်ကြိုးစားအထောက်တင်တယ်လဲဆိုပြီးတော့ဉာဏ်ပညာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဦးဇင်းတို့စိတ်ကူးလေးပေါ်တာလေးတွေကိုဒေသနာတော်တွေနဲ့အညီဘေးသာပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ကိုဒီကနေ့ညတနာကြီးပို့ဖို့လောက်အချိန်ယူပြီးတော့ပြောသွားပါမယ်ဟုတ်လားမှန်ပါဗျာဒီတရားဒေသနာတော်ကိုမဟောကြားသေးခင်မနာကြားသေးခင်မှာ တရားတော်အလုံးကိုဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ရဲ့အင်မတန်အေးချမ်းကြည်လင်တော်မူတဲ့မဟာကရုဏာကိုတိဇာတရားလုံးစုံကိုတည်တော်မူမြင်တော်မူတဲ့သဗ္ဗညုတဉာဏ်ဒီဟုသောပညာကိုဒုမဟာကရုဏာကိုပညာကိုနှစ်ပါးစုံသောဖြင့်ပြည့်စုံတော်မူတဲ့ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကိုယုတ်သိမြတ်လို့ရှိခိုးပူတော်ကြအောင်စို့အလုံးလက်အုပ်ချီမိုးပြီးတော့အာယုံပြုကြရအောင် ကရုဏာတိတလဟရယံပညာဘေဇောတာဝိဟတမောဟဓမ္မံသန္တရမရလောကကရုဏဝန္တိသူကတံဂတိဝိမုဒ္ဒံကရုဏာတိတလဟရယံမဟာကရုဏာတော်ဖြင့်ဤမြသောစိန်နှလုံးလေးရှိတော်မူပါဗေဒသောပညာဘေဇောတာဝိဟတမောဟဓမ္မံ အရဟတမေတိဟုသောအယံဝလင်းဖြင့်ဝိဇာတိဟုသောမိုက်မောင်ကိုဖဲခွာတော်မူပြီးထသောသန္တရမရလောကကရုလူနှင့်မြတ်တော်အနန္တတို့၏ကြောင့်တိတံတို့အလေးကရုပြုရာတဆူတိသောဆရာသခင်လည်းဖြစ်တော်မူပါဗေဒသောဂတိဝိမုတ္တံဒေဝမနုဿန္တိရယနှင့် ပေတာတရိစ္ဆာလာယရှင်ငါတံသောဂတိရုမာလီသူသည်ဖြင့်ကင်းလွတ်တော်မူပြီးထသောသူကတံသတ္တဝါတို့ဟာအကျိုးများကြောင့်ဟုတ်မှန်သောစကားကောင်းကိုသာမြတ်စွာတော်မူပါဗေဒသောဗုဒ္ဓံသစ္စာလေးရတရားမြတ်ကိုလက်ပေါ်တင်ထားပရမညာကဲ့သို့ပြတ်သားထင်းနှင်းသိမြင်ဗေဒဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကို မေယံတရားဟောပုဂ္ဂိုလ်တရားနာပုဂ္ဂိုလ်ခေါ်ဆိုပညာပရမမှုယုံနာနှစ်ဖြန်ဖြစ်ကြပါသောဖရာတပည့်တော်တို့သည်ဝိနေဝနာမကာယဝစီမနောခြေသုံးဤဒွါရပနာမဖြင့်ဒုက္ခယောကျိုးလက်စုံမောကရှိခိုးဥညုပါဤမြတ်စွာဘုရား စရာတုတ်တံကိုအခြေခံပြီးတော့ဟောကြားအပ်သောပညာဆိုတာယရနာပါတဲ့စတင်ပြီးတော့နာယူချင်းညွှန်ကြားရအောင်ဗျာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးဇေတဝန်ကျောင်းတိတ်တော်မှာသတင်းသုံးတော်မူစဉ်ကာလတခုသောညချမ်းမှာမြတ်စွာဘုရားရဲ့ထံတော်ဘာကိုနတ်သားတစ်ပါးချင်းကရောက်လာပြီးတော့သူတိလိုတဲ့မေခွန်လေးချက်ကိုကတာတပုတ်ဖြင့်မေးမြန်းလျှောက်ထားခဲ့တယ် ကိန်တုယာဝဇရာတာတုကိန်တုတာတုပဋိဋ္ဌိတံကိန်တုနရနံရတနံကိန်တုသောရေဟိတုဟရံ
Bhande vono jiro mudam yaswabhaya. Kintu abhayadi. Shavajra udi dayam tadu kamya padani bhaya. Yaswabhaya loga jima. Udi dayam kamne eya bhaya le. Poha ma ula vishulushi. Miyara le makamu, chayara le makamu, tayara makamu, sayara makamu, kauna hilu, pamati biro, mishivu po. Tabi melu, udi dayong kaune ya shia mire. Eri ku udi dayong kaune ya bamyam shimale. Tabi tama megon po. Now dudiya megon jaro. Bande vono jiro mudom ya swabhaya. Kendu abhaya di. Dita Kongswat Dita Dishito Tadu Kongya Padani Tadwari Yatandama Beya Tita Kaimye Nime Soyen Kaumale Parimyan Tita Kaimye Nime Soyen Kaumale Now Dadiya Mekonjaro Bandevo no Jiro Mudom Yaswabaya Kendu Abaya Dinarana Ludaruye Radana Jiranam Jivadani Paya Ludhari dua pun naga tidak nene jernah sura beya gopjora le tidak dia megoh. Nausaduta megoh ngaro. Banyu no jiro mudom ya swabya kendo beya go. Sorry hi kodoro di dua ram maju nai madani. Kuda demyari ada adama nai atapju biro lu yulu maya ku yulu maya le ya bamyam simbale megoh lija. Tidak dan kau tidak bantu orang lo alam jauh nawa si bidam semua. Pasang leh surau ponoji dorom yam yam majakana holy hoda si dia tidak dan terkub. No, adam megon lejat he ma tidak bantu orang lo senaji mesuhi no agung loha jibare megon leji babe. Be yah udi dan angkau mali. Hula, be yah tidak kaimian di mesuhi angkau mali. Be yah ludaari itu ajaranam semale. Beyaha khuda dhamyari ati arma luyup shasilu maya naine yam shimale. Adalu meiro miyaswabhyaga. Nadaga kathane meiro miyaswabhyaga le kathane vipyam biro pshidhyagire mo. Vinnapshirong shura. Dilaya vajra dhadu tada dhadu padithida. Binyanara narana bongyam sohehi tuhara. Dewa Buddha Tilo Yipyam Bishau Lare Unata Tilang Kuchin Tila Di Jawa Jaram Udi Dain Aung Tadu Kaumya Bhi Kuchin Tila Sura Udi Dain Aung Kaumya Yabhi Dine Ma Bita Bantura Vandu Di Ipsi Lijet Thema Ujinoga Tadiyam Yang Megon Ya Ipsi Gova Udham Bhi Biro Pyongwa Pyate Dwejang Nabatama Megon Tudiyam Megon Sruta Megon Ya Ipsi Goro Ajitema Ujinoga Pyongwa No? The Udi Dain Aung Kaunne Ya Baale Shoyen Kojin Tila Kojin Tila Kauntavi Shulu Shie Abji Kene Shure Anawza Tukha Go Yare Atwajau Molo Adde Jila Lewe Dali Go Ayum Pyu Lai Deng Tu Yasi Thema Chana Yare Bo No? Yasi Deva Laupe Chana Chana No? Swimyu Deva Laupe Daung Deng Daung Deng Bahari Va Laupe Achine Kaung Kaung Kojin Tila Mishivu Shoyen Adde Jila Re Akhama Jannariya ka na kuji kuga ma kauna wu so maro Jannariya kauna lu piyo lu miya Hola, siddhin usariya lebe tu adwe Khansa me sure dikha na kuji kuga ma kauma wu so ni ma Hola, bain sain thariya tu dati piyo tambu siya lu ma so nae mu Hola, yala Ato dike dike ujino nyanen siddhi ji me so ye Dila di odi tai on kauna sura liha Along diya ma mumyate apshiwe Lundiyama lewet karma ujino letwe cintaun dene mo. Kujin tila dikep syusine suyeng kulipya kutam biro. Niya thayara ayyan sikchan dahare mo. Hajang kujin tila sura tamari pinyaro yatiyam shite. Dambu mapshan nain lao om mumyate ayyam shite lu nale biro. Ulaare tini ma sikha mangeya om. Kaung thabu malo ula. Dore. Dabatama mekong yap shite lao ne bhiya no. Na ujino. Beya tidak ni mesuanya kaum mali, barimyang kudan dema kaimyen ni mesuanya kaum mali. Pisi usari kaimyen ni lah kaum mala, dalebe kaum mali, makau mu mesolubu no. Tudomnya semua biaga, kuyetan dema, tadah dia sura tidak ni mesuanya kaimyen ni mesuanya lah kaum ni, no. Tadah tadu pedai tidak,
No. Yongji mu so de dra de ya ha. No bo lue piao lue so lo shen sin ma bi wu so de de be. No yongji mu so da kai mie ni ma. No khu yong ne do ja ma yong mu so lo shen da ma ka mu so de de be. Ho ya la. Da jang pi da bang tu da bang lo yarana mya thong ma ne da kwa kan kan ye a chyo. Da ye bo ma yongji de dra de ya ko tan nai de mya mi mi tan da ma kai mie aung chyo san pi lo di sao ya me. Da u yin lo Dudia Megonya Epsi, Talebe Biome Solosi, Lomjosia Kama, Todo Nyamjinya over Uzan Bibiro, Piobo, Jivetalo, Tagotila Netoya, no? Now, you know, Tadia Megonya Epsiga, Pinya the Ludari Etoe, Sherena, Tagobido, a Jebiome, no? Now, Saluta Mego, Beya go Koda de Miaria, a de Atama Luyu, Mapsina, Neya, Beya Le, Alago Jaramiaswa Pega. Pongyan sorry he to her. Kudu kong mu sora. Luduri the kori, when yang psi lu yulu, maya nene ya. Debega bale soro, amakanje shire, sore debeva. How yella? The gerege sena jiloji, kudu kong mugan luelu, jane yari, ba amakanjama, meshiu. Chime yip, yasi nene, no gojen dila, tini ama ujunu. Tidu dan leye. The coolie, will be my solution, Loma, or Jebiana David Shiva. At a good old gong moody, Beyagama Mepsi Nine, go to Cape Pine, go a dread Cape Ago Aram Shide, Kurido, a yalo, Nale Biro, good old gong moose, so that Osan Pisio, Zuma Mepsi Nine, a yal, so that a check gun in Nale Biro Levita, Susan Nambo Lore, so that David, no? At a original beta bound to the Hong Kong, Tinginian Jomaga. Binya Narana Radana Adi Lima Nyamjinya the Lulari Adwe, Sherana Surali Upjo. The Dinya Maujano Bajang Dinyam Binyago, Sherana Lupjoya the Lay Dambu Shilo, Yerana Lupjorawa. Tajo Yuli Titi Mimi Ujano, Senda Biro, Piji Bajang Sherana Lupjorale, Dambu Shilo, Yerana Lupjorawa. Dani Dambu Bajang Shiarale. Pinya yet dumbo and bali. Dina Mabita Bantrahondo, dumbo, so that's a lonely nepo the beer, and then you send out the gin. Within our Diana Lucia, and Sinan Sada Nana with Wojan Eola. Sujabazo, dumbo, so that's a lonely. Sujabazo, we go dumbo, she did, she go dumbo, she did, Yanabia City go dumbo, she did, Saji de Pien, dumbo, so I'm Joya, she did, no? Dina Mabuzinu, yes, it is, ma. Dumbo, she did, Mashibu, so I go banner dying down Malay. Below some chamele. Nichelok on the name of Santa Miran Shide. Go yet a simbi moody will below Pesha be in Himele di Yaga. Go to a simbi on Chana on below look be in Himele di Yaga. Eddie Nakuna Dinda Yamelo Tene. Mimi a senior Ducati will below Pesha be in Himele. Mimi a duchana Ducati will below song jam be lang Nimele. Arabago moody be or dambo a gi de, some yamelo tene. So, Yamazo, we so in level that Dambu Shide, Shirambo, go yet, Simbi Moody go to Pesha Bainine, to Dinda Nemtu. Go to Chana to Karigo, to some Jim Bainine, to Dinda Nemtu, to Dinda Nemtu, Suralemamine, no? A dying a sum machine, Senior to Karigo, Pesha Biro, a dying a sum machine, Chana to Karigo, some Jim Lanine, as one that deep we mamma Shiva, to Dinda Nemtu, where she may. Tametua do Duro, she need up, she did dredger, we go level the Garmado, you know. Dambu Taya Mabe. Tabu Leve Luecho be the part Dambu Mamma Shiva Bulu, Adalu Mu, the first song named Jolu or Mianai, no? Eh? Ada Ujino, Dambu Shimishi Sorago. Go yet, Senior Ducarigo, below Pesha name, go to a Chana Ducarigo, below you song la, name the Le Sure, Biran and Taya Memo. Adalu Time is Lucia, Yambinya, the Dambu, a Shizum, a Yam Pitis or Aloma Tinsari. Pajon Le Soro. Nyambinya Gandale, Kubuan Yet Senior Ducati, would give his champagne Nima. Go to a similar Chanda Ducago to get Song Jim P. Nima. Pay Yaga Blau Senior Go Pay Nima, the web job, Nyambinya woman me. Pay Yaga Blau Chanda, they go Song Jim Lan Nima, the web so so, Nyambinya woman me. How yella? Dinema Sujabazo, oh Nyambinya Sura Bali, Dali will let Ujino Nenero Pio, Mam Shime. Not Yamjinya Ko Nevoji Pioni Lumapshadeo. Nyamjinya Suran Bali. Oh, Yaswan Biaga, Nyamjinya put the beetle, Kurum Yaji Kuru, and Debe points with Harashi. Oh, you know, and go to Bali Roma.
วิดาธนะตุฑันสุปิรหอดาราชิเตตะจาตะจาตุฑันนี่มาแล้วเวอริยะเปพ่นธาราชิบาเดปาเปาะธาร้องซอรออิระเบกขวีอริยะตาวะกอปัญญาวะฮอติฮอริโลกะจีมาอริยะปกโกยะตะบิตาวะกะเรหะญัญญัญญะเนปิสงเนเดอริญัญปัญญาซอดาบาเปาะธารออุทยัตถะกามินียะปัญญายะปฏิปันโนอริยะยะนิเวดิกายะตัมมาทุกขะขะยายะ นิธรรมดุขขะขยายะกามินียะเมสวะพะยาดาอธิเบยพ่นทาปัญญาโสดาบาเปาะดาลงโสดอุทยัตถะกามินียะยุทธะนันทะตุเยผิชินผิชินโกติเมนนาเลไหนเนตะโบหุล่ะอริยายะอลนเตยามะกิริตาตันกิริตาเกนตันชินผุเสนเนตะโบนิเวนดิกายะโลภะโทสะโมหะอสัยเคโกผ่องพ้วปิ่นไหนเนอสวันตะติชิเดตะโบ ธรรมดุขขะขยายะกามินียะก้องสวาทุกข์โกก้องค้านตวานสีไหนเนอสวันตติရှိတဲ့ตဘောလို့အဲ့ဒါလို့အသေးစိတ်အဓိပ္ပာယ်ဖွင့်တာဒါလေးကိုပေးသဘောသူတော်ကောင်းတို့နည်းနည်းလေးဟိုအသေးစိတ်နားလည်ကြရအောင်เนาะပညာဆိုတာဘာလို့ဆိုရင်နံပါတ် 1 ယုဒ္ဓနန္ဒတို့ရဲ့ဖြစ်ခြင်းပြခြင်းကိုသိမြင်နားလည်တဲ့ตဘောဟုတ်လားဆိုကြပါစို့ကိုယ်တဏ္ဍမှာဖြစ်နေတဲ့တဘာဝတရားတွေရှိတယ် ဖြစ်တဲ့ကြာတာတွေဖြစ်တဲ့နန္နာတွေစားတာတွေထိတာတွေတွေးတာတွေဖြစ်တယ်ပေါ့အဲ့ဒီဖြစ်ဖြစ်လာသမျှသောသဘာဝတရားတွေဟာဖြစ်ပေါ်လာပြီးတဲ့နောက်ချုပ်ပြောက်သွားကြတယ်ဆိုတဲ့အဲ့ဒီအမှန်တရားကိုသိမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါဥရယထဂမိနေယဖြစ်ချင်းပြချင်းကိုသူသိတယ်ပေါ့အဲ့ဒါလို့သိပြီဆိုရင်အဲ့ဒါညာပဲအဲ့ဒီညာလေးဟာတဲ့အရိယာယဖြူစင်တယ်ဘာကြောင့်သူ့ကိုဖြူစင်တဲ့တန့်
mesiu. Ari nyama loba doda mawa anyi eje kanira mesiu. Daja ari ayat tanshen ne piusen ne. Adalu tanshen piusen ne kongta di siu miama kahure. Nevin di kaya kili dago pokwem pia si pia nai ne swanta di le si re. Suluraga ari nyanyau kili daha pia si toa nai ne. Hola. Dari magahu tu sebjodha dalega. Tama dukkha kaya ya kami ni ya. Ari segalega aloma ayat ya kau ne. Tama suraga kongswa dukkha kaya sura dukkha kohna. Hola. Kongswa dukkha go kongkhang tuanzi ni ne swanta di si re. Di ne ma beda bantura kondo. Dukkha kohne sura si ma tama kongswa sura segali te dalega aloma di be si re. Pajang nong suro. Tetapi doa kau ni ha, kau semua kau nama hubu sura dewego piolure esy yang si. Di nama ujenu maji serupa ji piolale ko amaya. Kau semua doa kau zire sura ni ama. Di niam jenya swanta di niam pada biro. Suja mazure. Oh, kau majoga amshelo sikure. Ha aku doa jauh macam ni biam si mesu. Di lo joga jauh cingu, kau semua joga jauh cingu sura ni malare. มาสอนอะไรบุบางส่วนขณะนี้ยังพยายามเชื่อมเอาแต่กองส่วนดูข้าวกูกงดีเรื่องสุราก้าแต่พันพยายามไม่พิสดุกงขันยังพิสกงเสียมาแต่กองส่วนดูข้าวกูกงเนื้อลุสวยามแต่อุจินตุลุยีเวปีรบโยนีรากาอริยามเมญญะสวนตัดดีกูยีเวปีรบโยนีราอริยามเมญญะยาลุเชียงกิริดาโกตุอบายเนตุเปชาไหนเนี่ย กิเลสตาโกตัวไปเนี่ยตัวเปชาบีช่วยทุกกิเลสตาโกจะมีเสบบลามะทุกข้าโกเลยเวทขาเลยเวชงยิ่งดีบิดาเสียตัวเลยเขาเห็นละถ้าจะอุจินโนปัญญาเยตบอตบาวาสุระอริโลชีเอที่เนี่ยมาอริปัญญาสุระกันวิปัตนาญปัญญาเยติสาลีวะโกทุตุนปีโรตีเรอริยะเมปัญญาเยตุนนิมิโอที่เนี่ยมาอุจินโนอุจันปีโรพโยยนาคะวิปัตนาญปัญญาโกอุจันปีโรพโยยามะพระเจ้าเลยจูโร วิปัสสนาญปัญญาโกยิ่งจะอ่อนปลอมยามาอริยามเมปัญญาสุรากาจามาเขาเห็นละแต่จังวิปัสสนาญปัญญาโกด่าเลยกว่าอายุไซโฟโลเรบตัวบอกเห็นละยังแต่จังอเมียสงโนเจรนาลูดารีดวดดังมุชีเรเจรนาฮาบาลเลลุเมย์วิปัสสนาปัญญาเวทุกทบุบีรบจวายโนอริยามเมปัญญาโกตัวต่อเด็กอารมารู้จินุรีกาปุถุจินิสุรองอริยามเมปัญญาโกเมียเดบุ อดบุตรเจนโลกามาอันนี้มีสุ่มปีนยาบาลเลลุเมย์วิปัตนาปีนยาเวอดอะไรวิปัตนาปีนยาสุราบาลเลยจุดนั้นนั้นตัวเย็บเช่นเปียเช่นหูทุ่นปีโรตีละเอาละ
Eri pinya di jerna be. Jerna sura bajang jerna lo ujin lo pjogele. Dambu shi lo jerna lo pjogele. Bajang dambu shi lo pjogele. Sinye go pesha biro chanda go pshe bwanzi re aswanta di shi lo dambu shi lo pjola. Hoyala. O di chanda bada biro ujin lo. Idiyo bari roma. Pinya prihina do dan sura li kushi re. Eri mamia swabiaga. ဒီပညာဆုပ်ယုပ်မယ်ဒီပညာမပြည့်စုံဘူးဆိုရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာတကယ်ဆုပ်ယုပ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လို့ဆိုရမယ်တဲ့ဒီပညာနဲ့ပြည့်စုံနေဆိုရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာတကယ်ကောင်းမြတ်တာနဲ့ပြည့်စုံနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လို့ဆိုရမယ်တဲ့ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ပညာရဲ့အစွမ်းတတ္တိလေးကိုအဲ့ဒီမှာမြတ်စွာဘုရားအတူချုပ်ပြီးတော့ပြောထားတာရှိတယ်။ဘာပြောထားတယ်လို
ပြောထားတယ်ဒီပညာနဲ့သာပြည့်စုံမယ်ဆိုရင်တဲ့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာဒိဋ္ဌိဝဓမ္မေလောလောဆယ်မှာကိုပဲဒုက္ခဝိဟာရံတိချမ်းချမ်းသာသာနေရလိမ့်မယ်ဘလောက်ထိသူချမ်းချမ်းသာသာနေရမလဲဆိုလို့ရှိရင်အဝိကတံကိုရောစိတ်ရောဘာပင်မှမမှုမှမရှိပဲနဲ့အလွန်တက်တာပြီးတော့ဟုတ်လားအနုပါယတံပြင်းပြင်းထန်ထန်ပင်မနဲ့ဆိုတာသူ့မှာဘာမှမရှိဘူး အပရိလဟံကိုစိတ်မှာပူလောင်နေတယ်ဆိုတာသူ့မှာဘာမှမရှိဘူးအလွန်အေးချမ်းနေအလွန်ငြိမ်းချမ်းနေပေါ့အလွန်ငြိမ်းချမ်းနေအလွန်တက်တာတဲ့အလွန်ချမ်းသာတဲ့သဘောနဲ့သူဟာချမ်းချမ်းသာသာနေရမယ်ဟိုတရားအထုတ်လို့ရရှိမဲ့ချမ်းသာကိုနောက်ဘဝထိဆောင်ရွက်မလိုဘူးဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ဟုတ်လားအေးဒါတွေမကဘူးတဲ့ကာယတံဗေဒပရမရဏသုခတိပါတိကံခါဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးပျက်စီးပြီဆိုတဲ့အခါမှာအဲ
အဲ့ဒီပျက်စီးမှုကြုံလာတဲ့အခါမှာကောင်းမြတ်တဲ့ဘဝကိုရမယ်ဒါကဘာပြောတာလို့ဆိုတော့အနာဂတ်ရည်အတွက်စိတ်အေးရအောင်သူတာဝန်ယူလိမ့်မယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်အဲ့တော့ဦးဇင်းရဲ့ခေါင်းထဲမှာသဘောပေါက်သွားတာကဒီပညာနဲ့သာပြည့်စုံမယ်ဆိုရင်အခုလဲချမ်းသာမယ်နောက်လဲချမ်းသာမယ်ပိဿယေဒါကိုရည်ရွယ်ပြီးတော့နှစ်ချက်လို့ပြောလိုက်တာနော်အခုချမ်းသာတယ်ဆိုတာကို तू ကအဓိပ္ပာယ်အသေးစိတ်လေးမျိုးဆိုတာဘယ်ရောက်လဲအဝိကာတံအနုပါယတံအပရိလဟံအဝိကာတံဆိုတာတတ်တာလေ အဲ့ဒီနေနဲ့သူဟာချမ်းချမ်းသာသာလေးနေသွားနိုင်တယ်။ဟိုဆင်းရဲတွေကအကြောင်းတွေကတော့လူတိုင်းမှာကြုံတယ်။ထင်တာကလူတွေကဆင်းရဲတွေကအကြောင်းနဲ့ကြုံရင်ဆင်းရဲတာပဲချမ်းသာနေတဲ့လူတွေကချမ်းသာတဲ့အကြောင်းနဲ့ကြုံလို့ချမ်းသာနေတာလို့ထင်ကြတာ။အမှန်ကအကြောင်းတရားတွေဆိုတာကတော့လူတိုင်းစုံအောင်တွေ့နေတာပါ။နေတတ်တဲ့လူချမ်းသာတာပဲ။မနေတတ်တဲ့လူဆင်းရဲတာပဲ။နေတတ်တယ်မနေတတ်ဘူးဆိုတာက
ကိုယ်စိတ်ကိုမှချမ်းသာအောင်မလုပ်တတ်သေးဘူးဆိုရင်ဘာပွဲဒူးတွေဂုံဒူးတွေရှိတယ်ပဲဆိုဆိုပညာတကယ်ရှိတယ်တတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လို့မဆိုနိုင်ဘူးတဲ့အလုံးမအချိန်ကကြာရင်တော့တကယ်မှန်ဗျာကိုယ်စိတ်ကိုမှချမ်းသာအောင်ဘလို့ထားရမယ်ဆိုတာကိုမသိတဲ့နားမလည်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကသူတတ်ထားတဲ့ပညာတွေဟာပညာလို့ပြောလို့မရနိုင်ဘူးဟုတ်ရလား အေးဒါကြောင့်ပေးတဲ့ဘောင်းတရံကတော့ဒီဉာဏ်ပညာဒီတန်ဖို့ရှိတယ်။ဘာကြောင့်တန်ဖို့ရှိတာလဲ။ဆင်းရဲကိုဖယ်နိုင်တယ်၊ချမ်းသာကိုဆောင်ကျဉ်လာနိုင်တယ်။အခုလဲချမ်းသာမယ်၊နောင်လဲချမ်းသာမယ်။တကယ်လို့သာဒီပညာမရှိဘူးဆိုရင်ဒုက္ခဝိရတ္တိတဲ့။ဒိဋ္ဌိဝဓမ္မေလုံးလုံးစေကိုပဲအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကဆင်းရဲလိမ့်မယ်တဲ့။ဘယ်လိုနည်းနဲ့ဆင်းရဲမှာတော့။တဝိကတံအလု
ตึกพี่တော့ปัญญาเน้มั้ยဆိုရင်တကူလုံးမင်းเนี่ยชั่วမြိတ်ထားတယ်လို့မျိုးပူလောင်တာမျိုးတော့ခံစားရနိုင်တယ်ဟုတ်လားအဲ့ဒီနီးเนี่ยအခုလဲအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာဆင်းရဲလိမ့်မယ်ဒါတွေမကဟုတ်ကာယတ္တံပေတာပရမရဏဒုက္ခတိပါတိကံခဒီပြီးရင်လဲယုံညံ့တဲ့ဘဝကိုအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ရောက်သွားနိုင်တယ်ပူပူလောင်လောင်ဆင်းဆင်းရဲကြီးအနေများတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာလဲဒီအရှိန်နဲ
ဒီလောက်ဥစားပြီးပြီးတော့ဂုံပြုတ်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားဟောထားတဲ့ဉာဏ်ပညာ
အဲ့ဒီဉာဏ်ပညာရဲ့အနှစ်ချုပ်ပြီးတော့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာလဲဥဒိယထကာမိနိယဒါဝတ်တွေ့ရမယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့မမြဲဘူးဆိုတာကိုသိလို့ရှိရင်အရိယာယဖြူစင်တယ်ဆိုတာဖြစ်ကိုဖြစ်မယ်။နိဗ္ဗာန်ကရကိလေသာကိုဖောက်ခွဲနိုင်တဲ့အစွမ်းတည်းရှိကိုရှိမယ်။တမ္မာဒုက္ခခရယာကာမိနိယကောင်းစွာဒုက္ခကိုကုန်ခန်းစေဖို့အတွက်ကျင့်သုံးရလဲရောက်ကိုရောက်တယ်။အဓိကအချက်က
ဒီနေ့မှာဥရှင်တို့မမြဲတာကိုသိဖို့ဒီနေ့မှာဥရှင်တို့မမြဲတာကိုသိဖို့ဆိုတာ ਨੇ ပတ်သက်ပြီးတော့ခန္ဓာဘုကတန်ရုပ်ပါဠိတော်မှာပုပ္ပတုတ်တံဆိုတာရှိတယ်ဗျဒါဥရှင်ကစမိဆက်ရလေးတွေပဲပြောနေတာဟုတ်လားအဲ့ဒီပုပ္ပတုတ်တံမှာမြတ်စွာဘုရားဘာဟောတာတုံးဆိုတော့ယဟန်တို့တဲ့ငါဘုရားဟာလောကကြီးနဲ့မငင်းခုံဘူးတဲ့ဒါပေမဲ့လောကကြီးကတော့ငါဘုရားနဲ့ငင်းခုံနေတယ်တဲ့အဲ
ဟုတ်လားမှန်ကန်တဲ့တရားနိလန်ကြတာကိုပြောနေတာကိုညှင်းခုန်နေတယ်လို့မဆိုနိုင်ဘူးတဲ့အဲ့ဒီမှာဦးဇင်းတို့မြတ်စွာဘုရားပြောတာလေးစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတာကရဟန်းတို့တဲ့ပညာရှိတွေကမရှိဘူးလို့တမုတ်ထားတဲ့အရာကိုငါကလည်းမရှိဘူးလို့ပဲဟောပါလေတဲ့ ဒီနေ့မှာပြည်သက်ပေါင်းတို့တော်တို့ပညာရှိတွေကဆိုတဲ့နေရာမှာတကယ်ပညာရှိတွေကိုပြောတာနော်အေးပညာရှိတွေကမရှိဘူးလို့ပြောတာကိုမြတ်စွာဘုရားကလည်းမရှိဘူးလို့ပဲပြောတယ်တဲ့ပညာရှိတွေကရှိတယ်လို့ပြောတဲ့အရာကိုလည်းမြတ်စွာဘုရားကရှိတယ်လို့ပဲပြောတယ်တဲ့အဲ့ဒါလို့ဆိုရင်ပညာရှိတွေကဘာကိုမရှိဘူးလို့ပြောတယ်လေနေသဒုဝတတ္တအဝိပရိနာမဓမ္မတဲ့စကားလေးလုံးမြတ်စွာဘုရားအဲ့ဒီမှာသုံးလုံးထားတယ
Awipri nama dhammasura Mephau mephyan Phau bhyanye mishido Hula Adalu Miedo kaingan do Tidan do Mephau bhyan do Yogdaya sura Lokama Mishi ulu bhyanya shirika Pyore Hula Miere tidan ne Miere kaingan ne Tidan ne Phau bhyanye dhabo shire Mephau bhyanye dhabo shire Yog sura Lokama Mishi ulu Adalu ve ujindu Kananga walung wo pyore No, miedo, kankando, tidando, mapopiando, kandan jetsura, logama, meshio. Hola. Adaluva ujino miedo, kankando, tidando, mapopiando, matamusura, logama, meshio. Miedo, kankando, tidando, mapopiando, pulo musura, logajima, meshio. Nekarakana ubiorano. E. Adaluva miedo, kankando, tidando, mapopiando, winyanekana, timurisura, logajima, meshio. Adalah pinjaman sih dega, masih bulu biore jago, ngagalebe masih bulu bepjawari dia. Do loga jima bah masih dale sura, kau dikini tiarale, no? Bari masih ni dale. Miedo, kainkan do, tidan do, ma pobian do, kana ngawa sura loga ma masih u. Ada aku mian suapi agale masih bulu bepjawari dia. Dan ini pinjaman sih dega, sih dia lu biore jago, ngapi agale sih dia lu biora aga bagu jiwa biora dale, no? Memiedo, sinyedo, paupiando, tu jadu tolong tolong thale. Nisan dokang, wibri nama dhamma, no? Memiedo, sinyedo, paupiando, yugdaya sura, logajima, shire, no? Logajima dhave shire, no? Memiedo, sinyedo, paupiando, yugdaya shire. Adalu we memiedo, sinyedo, paupiando, wirena, denya, denkara, winya, kanangaba. Era loga ma shire lu pinya shire ka pyo re re. Era miyaswa pya ka le era gu bhe shire lu pyo wa re re. Dajang bheta bong dhra gandu loga jima ba shire su. Ma miyera shire. Miyera bhaama ma shivu lu. Eta lu kao chaswe lu miya gu la. Miyera ma shi. Ma miyera bhe shire. Hoya la. Dajang miyaswa pya ka dhaniya ma hotara amma ya mi re. Hari mesej yang keliru lau mesej ajar loga masih desu ini di ajar mesej itu cintu ni sih ada malu, hosin hosin sih ada malu le. Tapi sesi loga jima bahama memilih lu di memilih senyap dia dia dega lum yang muzia on lumbu di ajar mesej itu hoya lah, ajar mesej itu cintu bu lu ada, hoya lah. Tapi yang beda bang tu orang lu loga jima memilih sura ajar bahama masih. Dah aku beda bang tu orang lu kau kau nale ya me. Di ni mana nale re sura ni apa? Besok akan nanya, senyendo amshin lewe nale ya me?
ဘဝဆိုတာခိုင်မြဲတဲ့သဘောမရှိဘူးငရွယ်နှုတ်ပြောတဲ့သဘောတွေကုန်ခဲ့ပြီတဖြည်းဖြည်းနဲ့အိုမင်းလာမယ့်ရှင်ရောလာမယ့်ပြီးရင်ပျက်စီးရမယ်ဒီလိုနဲ့တဘောကပြီးရမယ်နောက်ထပ်ဘဝရဲ့ပုံမှန်တွေ့တာမမောတဲ့လောဘမကုန်ခံသေးရွေ့ရုပ်တော့မြတ်တော့ဘဝတမျိုးမျိုးကိုကုသိုလ်ကံအကုသိုလ်ကံအားလျော်စွာရကြဦးမယ်ရံပြီးရင်လည်းအဲ့ဒီဘဝဟာပြီးသွားအောင်မှာပဲပျက်စီးအောင်မှာပဲ နဂိုရုံးကလည်းဒီလိုဖြစ်ခဲ့တဲ့အခုလည်းဒီလိုဖြစ်နေတဲ့နောက်လည်းဒီလိုဖြစ်မှာလို့ဉာဏ်နဲ့အဲ့ဒါကိုစဉ်းစားဆင်ခြင်ဖို့လိုတယ်ပိစဝကနာညာပေါ့နော်အဲ့ဒီဉာဏ်စွမ်းအားနဲ့လည်းတည်ဖို့လိုတယ်နောက်ပြီးတော့ဦးဇင်းတို့ဘာဝနာတရားနဲ့ဒါရိုက်ခန္ဓာမှာဖြစ်နေတဲ့သဘာဝတရားကိုတတိဥစီပြီးတော့တိအောင်မြင်အောင်ကြိုးစားရင်းနဲ့လုံးလုံးစည်ကိုပဲကိုယ့်ရဲ့ဉာဏ်မျက်စ
ဟုတ်လားဝိပဿနာဉာဏ်ပညာနဲ့ခန္ဓာမှာဖြစ်နေတာကိုတလဇတ်တိပြီးတော့နေတဲ့နီးဖြစ်တာလေအတုံးကြတယ်ဟိုနီးတစ်ခုသာလောက်ရမယ်လို့ပေါင်းချင်းချင်းနားလည်ထားလို့မရဘူးเนาะเนาะဦးဇင်းတို့ဆိုကြပါစို့ဟိုဥမာတစ်ခုပြောပြမယ်ကြည်ကြည်ပြင်းပြင်းစဉ်းစားဆင်ခြင်ပြီးတော့မမြင်တဲ့သဘောဝတွေကိုနားလည်အောင်အားထုတ်ရမယ်ဆိုတဲ့အပိုင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားဟောထားတာရှိတယ်
ဟိုရဟန်းတော်တွေချမ်းချမ်းပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကအဲ့ဒီတုန်းကကိစ္စကုတ်တောင်ပေါ်မှာသတင်းသုံးနေတာပါရဟန်းတော်တဲ့ဟောဒီဝေပုံလတောင်ဟာတဲ့တစ်ချိန်တုန်းကပါစိနဝန္တလို့နာမည်တမျိုးရခဲ့ဘူးတဲ့ဝေပုံလတောင်ကြီးကိုလည်းညှို့ထုတ်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကပြောတာပါတစ်ချိန်တုန်းကဒီတောင်ကြီးဟာပါစိနဝန္တလို့အမည်ရခဲ့တဲ့အဲ့ဒီတုန်းကဟိုလူမျိုးတွေရဲ့နာမည်က เนาะตีวรลุမျိုးหน่วยตีวรอမျိုးหน่วยเดโลนามเมยะเลยเดไอ้นี่ตรงนั้นหลุดาฤยะตะตันหาหนึ่งป้อง4ตองตองชื่อเลยเดตะเมสวะพะยาก็ปิเกวีตาอติกาละโกอายุปุบปิ๊ดเปลี่ยนเปล่าล่ะวะไอ้นี่คิดไอ้นี่คาตรงนั้นโลกะ3บามาก๊อกกุตันเมสวะพะยาโซดาป่วนเกเลยเดไอ้นี่ตรงนั้นก๊อกกุตันเมสวะพะยาเยเลญาโรยันละเวโรยันหุล่ะเนาะอะยินโนมะติเม็ดติชื่อเกเลย အဲ့ဒီတုန်းကပါစိနဝန္တလို့အမည်ရတဲ့တောင်ကြီးရဲ့နာမည်လည်းအခုဘယ်သူမှမသိတော့ဘူးဒါမြတ်စွာဘုရားကပြောပြလို့သာသိရတယ်။တိဝရဆိုတဲ့လူမျိုးຫນွယ်စုတွေလည်းတိရောက်မှအခုချိန်မှမရှိတော့ဘူး။အဲ့ဒီတုန်းကဒီတောင်ကြီးကအဲ့ဒီဟောဒီဝေပုံလတောင်ကြီးကဘလောက်မြင့်လဲဆိုရင်၄ရက်ဆင်းပြီးတော့၄ရက်တက်ရတယ်။ဒီလိုနဲ့ကာလကြာလာတဲ့အခါကျတော့ကောက်ကုတ္တမြတ်စွာဘုရားလည်းပရိနိဗ္ဗာန်စံတ
เออดูเนี่ยการละจ้าละเรื่องขันเจ้าฮอร์รี่วิบุลันตองจีกับเออดีบาสีน่ะวันนั้นลูกมียาเกิดตองจีกับเอน่าวันนั้นนั่นไม่เต็มยูมียาเปียนเอเด้เนาะเวงก้าสุดเลยนั่นไม่ยาเปียนเอเด้เวงก้าสุดอันนี้ตัวเรื่องเล่นเด็กเก่าเด็กสุดเลยเด็กเป็นเนี่ยตัวใหญ่เนาะเออดีตรงนั้นลุงมิวเนี่ยก็รู้ฮิตตั้งแต่ลูกนั่นไม่ยาเปียนเอเด้อะไรดีลูเรียตตั้งอะไรดีตรงนั้นต้องเอาเราเชื่อเด้อ๋อตั้งอะไรย่อตัวเด็กเด็กเป็นบ่เนาะ ไอ้ดวงอ่ะไอ้ดาวนี้ก็ตั้งลูกศิษย์ต้องยังเล่าเชียงยูบีรถมาเจ้าเด้อเอาเบียนเสียงเล่าต้องยังเล่าจ้าเลยไอ้ดวงอ่ะโลกะตัวมามาก่อนหน้ากงสุดเลยมีสวาบียาเป็นเลยไอ้ดวงมีสวาบียาเลยคุ้มชีโร่เลยยาโรยันเลวยโรยันนี่เลยปรินิพพานสังคมีไอ้ดวงอ่ะโรฮิตันดามิโอเนจูดีเลยเดียวมามาเจ้าหน้าอู้ไอ้ดวงอ่ะดาวนี้ยันนามเลยมาจูมามาตีหน้าอู้เฮ้ยล่ะแต่ยังบิดาบังตัวบังดู เบียร์ยามาชิคันบีดอตีดันนี่เลยสุดาไม่ใช่เนาะไอ้ดิลูเนี่ยอุจินโดกาลาจุยเลโอลาบิยามีสุดาที่ดาวนี้กับเวนเอาแต่หน้าเมตมิวยาเวนเนี่ยเบียร์ชิมาบลูบยองตัวเลยสุดาบิจูมาบิโอไหนหมดอ่ะจุดเดียจีฮัดดีเนตีนั้นเวนน้องเด็กคนนั้นเวนบยองตัวถ้าเราไม่เอาแต่พี่พี่จีนเลยทำตีมตาบยองตัวไอ้ดาวนี้ยันนั้นเวนก็ตุบปัตตาเลยน้องจีลูมีนโลกาวเนี่ยสุดาที่เวนเนี่ยดูว่าเนี่ยเอาละ ไอ้ดวงอ่ะลุมิโอเนี่ยเรียนนั่นเองก็ตุบปีอ่ะไม่ใช่สิ่งเก่าเนี่ยลุมิโอรีพี่มาบอกเนาะไอ้ดวงลุมิโอเนี่ยเนี่ยบางนั่นต้องเล่าแต่สิ่งเดียร์ไอ้ดวงอ่ะก็ต้องมีสวาบียาลูกก็มาพูดเนี่ยเลวเวอร์เราอย่างเลียร์เราอย่างติดตาเราบารอดาซาเราเลสิกเกอร์เดทำไมไม่คุ้มใจมากก็ต้องมีสวาบียาเลยไม่ชีโร่บุปรินิพพานสันตวาบีเนาะดาวนี้เนี่ยไม่เลยไม่ชีโร่บุลุมิโอเนี่ยเลยเที่ยงว่าไม่ชีโร่บุเขาคุ้มใจจะเราบาปชี
วิปุณณะဆိုတဲ့နာမည်ရလာပြီတဲ့ဒီအချိန်ခါမှာဝိပုณณะဆိုတဲ့နာမည်ရလာတယ်လူမျိုးຫນွေတွေရဲ့နာမည်ကမကတကဆိုတဲ့လူမျိုးຫນွေဖြစ်လာတယ်အဲ့တော့ဂေါရမဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားမှာပွင့်လာတယ်ရှင်သာရိပုတ္တရနဲ့ရှင်မောဂလံဟောလဲဝဲတော်ရံလက်ရတော်ရံဖြစ်လာတယ်တဏ္ဍာကတော့အလွန်မတူတောင်းသွားတယ်အလွန်သုံးရှင်မတရားပူနေနေပဲတဲ့ဒီတောင်ကြီးကိုအထက်ရောက်ချင်နေဆိုရင်တမဟုတ်ချင်
ဒီကြီးတွေမြင့်မြင့်လာတယ်ဆိုတာကတော့လေအမှန်ပဲဦးဇင်းတို့ဇဂိုင်းမှာဟိုတခါတည်းညာဇဂိုင်းတောင်သွားတဲ့အခါမှာအเจ้าနေမှာဥဒရင်ခတ်ထားတာလေးတွေရှိတယ်တချို့ဥဒရင်လေးနှစ်တောင်လောက်ပဲရှိတော့တယ်သိမကြသေးဘူးเนาะကာလဟုတ်လားဒါမှမြေကြီးကတော့မဖြစ်လာဘူးမြင့်လာတော့အမှန်ပဲအခုလည်းပဲမြဲစွာဘုရားကဟိုမမြဲတဲ့တဘာဝတရားတွေကို ဘယ်ဆုံးတောင်းဆုံးကနေပြီးတော့ညံနေမှာအဖြစ်မှန်ပေါ်သေးဘူးတမြတ်စွာဘုရားဟောထားတယ်လို့ဦးဇင်းစိတ်ထဲမှာခံစားရပါတယ်ဟုတ်လားအဲ့ဒီမှာမြတ်စွာဘုရားကဏီကုံးလေးချုပ်တိုင်းချုပ်တိုင်းပါပြောတော့ဆိုတော့အေးဝံအနိစ္စံဘိက္ခဝေသင်္ခါရအေးဝံအတုဝံဘိက္ခဝေသင်္ခါရအေးဝံအနတ္တတိအနတ္တတိကံဘိက္ခဝေသင်္ခါရယဟန်တို့တဲ့သင်္ခါရတရားတွေဟာအဲ့ဒါလို့မမြဲတဲ့သဘောရှိတယ်အနိစ္စံယဟန
Anatantika, Dinkara Diariha, Matatare the Voshire, Edija, Tongjem Yasavia Hora. Dinkara Diasura, Mamire the Voshire. Dinkara Diasura, Makaine the Voshire. Dinkara Diarisura, Matatare the Voshire. The Garamara Ujino, Dinkara Diarosura, and Pimago, same Yoneno. Adiga say your Magaronso Kokanako. Dinkara Diasura, Babura Lelu Maye, Kokanako, Besurago, Uzambi Biro Nale Bumalola. No, anything kara diari, huh? Mamie de the wo, Makaine de the wo, Matatare de the wo shire. Era jamolo, allow me one tava denkari to neighbor in detail. No, did then kara diari epoma, Ningui de sure sickly alumam chitene. Hola, yes, Vaviaga. Oh, no, you take don't need a lizard on potino. Allow me one tava denkari to neighbor in detail. Didn't Karadiari Yapoma, Daddy have Macone diari velo, a mean man jambido, Ning with a sip shipook on the area. Allow me what the Karidu, maybe indeed, along with his ito, along with Moshito. Along with his ito, how did then Karadiari Yapoma, swim at Chancellor Jaga Kimbo ten eight. Along with Moshito, didn't Karadiari, Dito Kadiariga, Lumyo po ten eight. Eddie Maleva, don't you have Jotare. Ning with then, swim and book in then, lum yaw then. Through Donguan level, a chin and satum, shinida a mame. No? Then got a diary at the water of what among with him is when Ning with a seat so that they have option memo. Ning with a seat to get bintame, no? Ning with a seat to get bintame, so Lucia. The matching kine, we disaster, no? Menyamo, Tagotija about to Yanine. The matching kine me, so Lucia, we moti, ponyan so that would do the job of How the matching came up, Lumyota. Dokari net, the Karamaro Ujino in a Baja Makuequa de Rale. Then he absent Dokari yet, Laka Kuha Baja, Mulu de Rale. Erari Yapoma swam and boo, Shinilobe. Baja Mulu Dale, me and Darego, Kukuranga, Masuna, Makuaye, Shinilo, Mulu Dave. How the Mola? Druga a denkuzi was Zucanida Maho, Kuwa Druzi, a den Zucanida, Tanale Woloreno. How the Mola? เออถ้าจังไปตะบองตระกองนูที่ทุฏฐานนี่โกถอดท้าตะวามเพียงเมษวาพยาก็อนิจจตะยาโกเบ็ดส่งต้องส่งกันนี่ปิ๊ดติอ๋อเมียนอ๋อจุษาอัฏฐุตินเลยโหลไต่ต้นโหลยิกไม่ใช่หูล่ะใช่เอ๊ะถ้าก็อุจินโนไปตะบองตระกองนูติงคาระเตยาติตะบาวะเตยาติเนี่ยปะทะปิ๊ดตุยได้อาคามิวมาอถอกุปิ๊ดสิโกถ้าอุจินโนเปลี่ยนไปล่ะบ่หุล่ะตะเก้ตะเก้ไม่เมียได้ตะบาวะโกเล็ดตุยติจินเนี่ยเมียนๆเลยส่วนเนาะ ตริปิฏฐานภาวนาเนี่ยอัญญีโจษาอัธุจาผู้ชื่อเลยหุ่ยล่ะตะเกดังก็ไม่เหมียวสรอกตะบวะตะคันปี้ตัวได้ไม่เหมียวไม่เหมียดาเตซุนาหลอกโกเมียนโลไม่ปี้สมมุเลยบวะมาไม่เหมียวสรได้เตซุนญินเตยาก็อมิเมียวชื่อหาโอ้แล้วตะบวะตะคันเตยได้อเตยก็รอเตยปี้รอရှင်เสียมะโลโอ้ตีตาได้ถิ่นล่วยได้เมียนล่วยได้บ่ตีบ่เมียนบ่อัญญีจีนี่ดาก็บาเลยสรอก Shintan ni de akaitan naima, de kanarain, de kanarain, de so niare, so de amshe, kanika marana mo.
No canaring, canaring, mammy, need a ship. Kupi lare, machiro. Kupi lare, machiro. Adalu, the lazab, yasi, chop young needed a psiko, miema, nyamjinha, bubido, jinjin lare, the ball, soya. Hola, eh, eri the mogo, the garmaro ujindo, eri nyamu, yajinde, soya, baluya mele, the dibitan bawanago, bamia yame. The dibitan bawanago, bamia de, soraga. นี่จบပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုဘဝကိုခန္ဓာရဲ့အကြောင်းကိုအမှန်တိုင်တိအောင်သတိဦးစီးပြီးတော့တိအောင်မြင်အောင်ကြိုးစားတာဟုတ်ရလားကိုခန္ဓာရဲ့သဘောတဘာဝကိုသတိဦးစီးပြီးတော့အမှန်တိုင်တိအောင်ကြိုးစားတာဒါထက်ပိုပြီးတော့ဦးဇင်းတို့နည်းနည်းလေးအသေးစိတ်ပြောရမယ်ဆိုရင်ခန္ဓာမှာဖြစ်နေတဲ့သဘာဝတရားတွေကိုဖြစ်တိုင်းဖြစ်တိုင်းသတိဦးစီးပြီးတော့တိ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 နေအောင်ကြိုးစားအထောက်တာတခါတမတို့ဦး
No, a jam yang kwe jam so yen, so de yari pshime, nan de yari pshime. Hola. Ella would tap beetle using the dizzy quemes so yen, no, tributanya ayonga, a jam yen limu la quet to thame. No, you bind san yari go timmy and nale on Josa atome so yen, takaya, nubatana, tributan, look so yam mambo. Kanza jedigo, a dizzy di on me on Josa atome so yen, no, da widena, nubatana, tributan, look yoya. Say they go, these eat the omni on Josa Atome Soya. Say that Nubatana, the Divitano Soya. Dama the Bawadi, these eat the omni on Josa Atome Soyano, Dama Nubatana, the Divita. At the Divitan de Azura, Bale, Lungari Nale, Ozino, Cassian Jome Soya. Kubawa, Kokanai, a jungle, Kokurai, Kubainian, the on Josa. Go a jungle, the on Josa Atotawabe. Together, I got a Gamma Ozino de Ria. ကိုဟာကိုနဲ့အတူတူနေပြီးတော့ကိုဟာကိုအကြောင်းကိုမသိဘူးလို့ပဲဆိုရမယ်ဟုတ်လားတကယ်တမ်းကကိုအကြောင်းကိုသိခြင်းဒီအင်မတန်ကြီးကျယ်တဲ့ဉာဏ်ပညာပါဟုတ်ရဲ့လားတကယ်တမ်းကကိုအကြောင်းကဘယ်လိုသဘောရှိတာလဲကိုခန္ဓာကဘယ်လိုသဘောရှိတာလဲမမြဲတဲ့သဘောရှိတယ်ဆင်းရဲတဲ့သဘောရှိတယ်အဆိုးမရတဲ့သဘောရှိတယ်ဒါတွေကိုကြားဖို့နားမအနေနဲ့အလွန်တရာမှတရားဓမ္မတို့ဦးဇင်းတို့တွေဟာယဉ်ယ
ဒီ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 
ဖြစ်ခဲ့တာပဲအဲ့ဒါဒီနေ့ဘာမှမရှိတော့ဘူးလေဟုတ်တယ်မဟုတ်လားဒီလိုပဲဒီနေ့အစဉ်ပြေတာတွေရောအစဉ်မပြေတာတွေရောဘာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီနေ့ကိစ္စဒီနေ့ပဲပြီးသွားတာဘာမှလည်းပြန်ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်နေတာမဟုတ်အကျဉ်းမြင်အားဖြင့်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့မြတ်တရားတွေဟာတလက်ဆက်ပြီးဆုံးလိုက်နေတယ်ဆိုတာလောက်တော့ဒါကမှမဟုတ်ဦးဇင်းတို့လက်လက်လက်ခံနေနားလေနားလေတဲ့သို့တ
ဟိုတောင်ကြီးတလုံးကိုတမိုင်လောက်ကလှမ်းကြည့်မယ်ဆိုရင်အာမှုမှုမိုင်မိုင်ကြီးမြင်ရတယ်ပေါ့ဒါတောင်ကြီးတိတယ်ရှစ်ဆက်သွားနော်လေးဖာလုံးလောက်ကလှမ်းကြည့်မယ်ဆိုရင်လည်းဒီတောင်ကြီးကိုမြင်ရတာပဲဒါမဲ့စောစောတုန်းကတမိုင်လောက်ကလှမ်းကြည့်တဲ့မြင်ကွင်းနဲ့တော့သိမတူဘူးဒီတောင်ကြီးတော့ဒီတောင်ကြီးပဲနော်အေးရှစ်ဆက်သွားပြီးတော့တဖာလုံးလောက်ကကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့တော်တော်မြင်ကွင
အဲ့လိုပဲခန္ဓာရဲ့တဘာဝဖြစ်တယ်မမြဲတဲ့သဘောမမြဲတဲ့အတွက်ကြောင့်အကောင်းမဟုတ်တဲ့သဘောဒီနေ့မှာဦးဇင်းတို့ပြတဲ့ဘုံတရားကောင်တို့ဆင်းရဲတယ်ဆိုတဲ့ဒုက္ခကိုပြောတဲ့နေရာမှာအခန့်ရခဲ့တဲ့ဒုက္ခဝေဒနာလောက်ကိုနားလည်ထားရုံနဲ့မပြည့်စုံဘူးဟောဆင်းရဲတယ်ဆိုတာဒုက္ခဝေဒနာလောက်ကိုကြီးပဲပြောတာမဟုတ်ဘူးစိတ်တိုင်းမကြတဲ့ဒေါမနတဝေဒနာလောက်ကိုကြီးပဲပြော
Delazan bisung tuaya de, apsi sujang bawa gua makamu doka lu piora. Hoda mula. Tajang bida bantu doang lu, gua doka udah nalau dah doka soye, doka udah najarab lu apsi betul.
อ๋อถ้าใจเสียก็เอาในรูปเสียตัวมาไปเลยเอ้ดูข้าวุฒินาดุยลายเลยเว้ยอ๋อสิ่งนี้เด็กปุ๊กหัวฉันนั่งก็ต้องตายเลยสุดเลยได้ยินแต่นาการมเสียทับไปเอาละที่โลจิมเมมโมเรสุดเลยสิกาดูข้าวุฒินาพิมมาดานเลยพิมดามโยมหัวพุนอ๋อดูข้าวุฒินาพิมเลยพิมได้ไหมเนาะดูขีดูขันปฏิยติเลยสิ่งนี้เด็กปุ๊กหัวฉันนั่งก็ต้องตายเลยทว่าเสีย อะไรกูน่าเลยท่าเรื่องฉันน่ากันเลยเว้ยกามาฉันน่าเราเป็นน่าเลยท่าเราสุดแต่ส่วนที่ผู้เสียไม่พิจารณาพิจารณาไม่พิจารณาไอ้ที่กามาฉันน่ากูมันดีมันได้สิ่งก็ต้องได้แต่ผมพิจารณาแต่ผมบอกแล้วเว้ยเอ้ยเสียงยังฉันน่ากูต้องได้เลยฉันน่ายังรับปูรูดองสบิโรฉันน่าเจนเลยอะไรที่เดินน่ากันวันนั้นพิจารณาบ้าเมื่อสุดาแต่ผมบอกลูกเมียกูละเอ้ยแต่ที่เนี่ยเป็นยังไม่อู้สุดาเนี่ยตัวเราเนี่ยอยู่บิดาเว้ยแต่ยังเป็นแต่บางตัวของเรา ไม่มีอะไรแต่บอกว่าดีกว่าที่มีเอาน่าเลยเอาจูซ่าอัตุเดนียามาเส้นเส้นอัตติสิกิลีปูบีโรเชียงเลี้ยงอัตุจาวมรุกุลาดูเลยเอ็ดลูกอัตุเดนียามาอสวะอัตเทสุนีลังอารอตรีบิธรรมภาวนาเวฮัลโหลตรีบิธรรมภาวนาเนี่ยเก็บบีโรสิ่งนั้นลงยิ่งยันเนี่ยสุดาไม่ชิวตรีบิธรรมภาวนาเนี่ยเก็บบีโรกิลิตาเนี่ยเนี่ยสุดาไม่ชิว ถ้าจำเป็นต้องบังตระหงดูตรีบิดาภาวนาโลกโจรสามปีโรอัตุยามะแต่อุจินูเจนเนอชิมาเอริตรีบิดาจังหวะพิจารณ์เมฮัลโหลแต่ตรีบิดาเดียร์สุราเจมียาพิเศษกุขันนายเอจังหวะอามาดังตีอมมียองโจรสามอัตุดาลูโรพิจารณ์เกิดบิดาโนเออริมามีสวาบิยาก็บังยีเลวันบังปีโรฮอดฮาร์เลยปัตมาบังกับบารุกายานุปันนาตรีบิดาอันไป ถ้าอุจินุเป็นตาบังตระหงดูเนียมเบียนยาสุเรจรณาโกบังไซโมอัตเวลุโพนีลังโกดานิคงจบโยนีนะเนาะเนียมเบียนยาเยอสวันตัดดิเนียมเบียนยาเยตบอตวาวาเรโอจินุดิเชิงดูลีอัตเวมาดาไทยตะลาบโยบีตัววิบบ์คู่อากาบาโยนีนะเนาะเนียมเบียนยาพิบบ์ละอ๋อเอริตัมบุชีเรจรณามิมิตันนามาเกี่ยงอ๋อละอ๋อกุบลูลุมาเลสุเรเชฟเฮียละ เอ็ดอัตริบิธานเดียกว่าจะมีอาเปียนลีบายไปในเดปัตมาบาลเอกายานุปัตนาตริบิธานกายานุปัตนาตริบิธานกูไปมีสวาบิยาก็สลีบายไปบีโรธรรมะอันที่สี่ข้อพิจารณ์เอ็ดอาวุจินุจะมีลีรีเวปโยมาวะเนาะปัตมาบังกาบารุงสุรองอนาบานาบาบาเรอนาบานาบาบาสุรากาเวนลีทวลีเนปเดบีโรมะมังกังกันตีมีนนาเลอองจูซาอัตุเดอไปเฮาละ เวลีเวนัยทีเมทีไรทีเมถ้าสมมติเช่นทวีทวดายทีเมทีไรทีเมถ้าส่วนอันนั้นบ้านอาชีพงานเช่นพี่จงเนื้อสุยามเอ๋บอกเนื้อสวาบิยาก็อริมาเนื้อเวลีเวนัยทวีทวดายอันมาตดีเนเวนัยอ่อนทวีนัยอ่อนจูซามเอ๋บอกปีเอ็นซีซีเวเนซีซีทวดเดตุดูเวเนตุดูทวดเดดาวตีอ่อนจูซามเอ๋บปีเอ็นสั่งเลยส่งตีอ่อนจูซามเอ๋บปีเอ็น จันทร์เนี่ยทวีวันเลยก็นุ่งยันตีมือตัวอ๋อจูซาบีโร่ทวีวันเลยเนี่ยพัฒนาไปแล้วลิจิอาเมชุบเราขอทานชีที่วันเลยทวีดีดียกกายจีเอแต่จิตดีตามเสด็จด้วยจังตัวกูตีอ๋อจูซาอัตุยเนี่ยแต่อะไรที่มันยังอะไรที่พูนยันที่ยานไหนเนี่ยเฮ้ยละตัวกูตีเนี่ยขณะกูยิ้มคุลงจังกูตีตัวไหนเนี่ยแต่แกจูซาเมชุบเราก็ยิ้มคุลงจังกูเลยตีตัวไหนเนี่ย พยายามเองดีดีอนาบันนักกรรมฐานก็ชีวิตอัตถบีโรพยายามเสียตัวละเฮ้ยละเฮ้ยถ้าจำเป็นต้องบังตัวกันดูอนาบันนับบาบาดีกายานุปัตนาตรีบิธานเนี่ยมาจงเวเนตุนับบัตเตะตุกุสาหอเลยนับบีโรอุจินุมีสวาบิยาบาเสหอรงสุรอมอิริยาบถามบาบาเนาะที่ขณะก่อนเนี่ยอิริยาบุจีเลวานเนปัตเตบีโรอมาดังตียามไทยเนียนไทยนีเดลุตียามเอตอนเนียนตอนนีเดลุตียามเอเย็นเนียนเย็นนีเดลุตียามเอเลี้ยงเนียนเลี้ยงนีเดลุตียามเอ โอ้รวยเรื่อยรู้ไม่เท่นั้นเนาะท่านนี่ได้ท่านนี่ได้รู้ที่ว่ามีรวยบ้างเรื่อยรู้มาเอาไม่เนี่ยที่เขาเรียนรู้ว่าท่านนี่ได้สิ่งที่ท่านนี่ได้มาเอาตัวนี้ยังตัวนี้ละเฮ้ยละเอ้ยถ้าจำเป็นต้องบังตัวกันดูอิริยาบถเลวันเนี่ยปัตติบีโรขณะมาตัดดิกับบีโรนี่เรนนี่ก็ได้อิริยาบถปะบาลุจำยังไม่ยากนับบีโรมีสวาบิยาบาเสหอรงสุรองตามเส้นยาปะบาลเลยตามเส้นยาปะบาสุรากาลุงเรียนนั่นเลยยังพิวายเนาะ ขณะกูยังอดีตใจอมุยาลีเรกูแต่ดีกับปีโรอมันดังติดตีเนี่ยอ๋อจูซาอัตุดาเตเรจีเรตจางจีเรมอเรงงเนกุยเรสันเนชิดเดเนนาวสุดเฮ้ยล่ะเอ็งยี่เวสันเวเมยันนี่กูฮอร์ราโซโรติงันเวเมติงันไกเมตะเบิกไกเมเฮ้ยล่ะซาเมต้าเมพิโอเมโซเมเอเมโนธาเมจินจิจิงเอโซเมสันสิบเพียง
Kanagoye adhesi muyari, delazat, mishula, she era devo adhesi ti omye on, chosa atoyame. Ba usiyamaresuro, the di usiyame. Dajang the di betan, lumpiora. Or the di to kude, or yes, or behota at a maho. Adabi damzano, the di malu, sudojang, adabi ya, lona waria. Hola, damzana ayam, pinya, the di ma ayam, the di waria. The Kaja on Lome, I'm sure who should say, Shia. Hola, Waria, Sora Arabe. No, Waria, Gudu Diari, Chipo, Agudu Diari, go chips and nine board, and my Josame, so they say, Waria. Be ye, Mamma Gangan, Tidia, Nale, Yamchenya. Dinakuado, a Chan Yamchia, Mabo, the Digaro, Kongsong Yame. Together, the Gonga, Michel, Yamchenyava, Gijela, Lame. Hola, and I was in the Kupio later when I buy Shigaro, though my Shigaro, no. Anabanaye, Iria Bataye, Tamzinya. Now Legu Miam Yaswapia Bahorum Sorong. Padikula Manatikara Babare. Kanago, yes, so young Shabu at the Vori, a Mandanti on me on Josara. Same Munyan Chedi Ledi Toa Aji Ada Ajo. As you, Yoden Chindi, and you, Nalo a day, and me, if she so Uma Ude Sade Asaho. Oh, now DJ, the late B, Dwe, Chwe, a Sigan, Yay, a Sigi, the Dwe, Na, a Si. จริงเอ้ตรงเนี้ยเนี่ยนึกว่าทานน่ะแต่ก็มาเราอุจินเนี่ยคันนามาไม่ใช่หรอล่ะใช่อะแล้วก็สมัยมื้อก็ญาณเนี่ยไส้ไปแล้วสัญญาไม่รู้สัญญามาတော့ถ้าหาสมัยมื้อตาหุเตปกโกตัตตวะมะหุอยากจะมะหุแม่มะหุสมัยมื้อนี้ที่ช่างก็นึกไปแล้วถ้าบาเลลุไม่เห็นไม่รู้ผิดไม่รู้ถ้าสมัยมื้อโหลเป็นผิดมาอ๋ออยากจะดีก็แม่มาสิก็ลาลุตองไม่ตีไหนมื้อส่วนบามาตองตาเปียวลุไม่อยากหรอกถ้าสมัยมื้อเว้ยหุล่ะ အဲ့ဒီလိုပဲသုံးသက်နှစ်ခုထာတာလုံးကိုစုံအောင်စီမံတပ်ဖို့လိုတယ်အဲ့လိုစီမံတဲ့နေရာမှာတော့သူကဓမ္မပဟုတုဒ္ဒရှိရမယ်ပေါ့ဒီနေရာမှာဆိုလို့တဲ့ဓမ္မပဟုတုဒ္ဒဆိုတာကဘယ်ခုထာတာကဘယ်ခုထာတာရဲ့ဘေးမှာရှိတယ်ဘယ်နားမှာရှိတယ်သူ့ဘေးမှာဘာတွေရှိတယ်သူ့ရဲ့ပုံသဏ္ဍာန်ကဘယ်လိုသူ့ရဲ့အဆင်းကဘယ်လိုအကုန်သိရတယ်ဒါကတကယ်ဝါသနာပါတယ်ကြိုးစားအထောက်ချင်တယ
ကိုယ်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 
Jadi ni. Adi beri gula mana tiga rupa bapa marom ya suami aga. Oh, tu tu kau ni umur ini nampak le. Oh, awak ni perpuan dah le, aji dulu sihir le. Ada aku awak tu perpu susi biru. Adi aku sandi zaman di bawah ni nanti beri sungti dah le. Bo, biru abah aku abah aku biar biru susi dah le. Ada aku mesti amian nampi zaman aku aku. Susi biru cinta le, jogo si biru. Adi aku lantai biru. Dagaroh sami, dagaroh terbahwe, dagaroh piyomwe, dagaroh nama elu. Adi sejuhati om ya om juzah telur, betah deh umah. Di kana kuri udo aji u nyanem si biru nyanem amandain ti om cia mesure dehwe. Dalamwe kaya nubat nadi betah deh u jauhwe ne. Peta bang tu orang tu muiyan dia u mja cipya matuane no. Nyampinya sure jerna u jaya jaya jang belu lu ya mesure nilan di jone dabo. Hula, Ada benda cecah itu awi lo, leja cecah itu awi, kaya nubat na selibai nega libai bo. Hari dah insur no dia ngah siro mana dure lo leh tadi suhe mili na hula, na? Ujian no ngaku miao piu maha warung soro. Dadu menetikara bawa le, no? Dadu menetikara bawa surawa. Betul iya bo tizo wajo daji liba dabo tabawa go mien awun cusa la. Di kana go ma. No, betul itu boh, mara itu boh, jor itu boh, dahsyir eh, pura itu boh, ira itu boh, dahsyir eh, tongkang lepas itu boh, sihir, josir itu boh, sihir, lo, taji lewat dahsyir eh, sura amian, pokok tadawa sura amian go, pebiro, cina ya me, di ne mau jinom ya suapiaga, belu umah bela sura, go, nuata biro, ameda jauh ne, lutiya, no nuata bangko tak, aje kon sub, sub biro, ada go lima. Kelihatan dia go debung bumi, adari go debung bumi, juri go debung bumi.
being a daddy with you, don't be a zima, she can be a jaume. John Dushima, by she made a meda bony shino, no? Eddie a meda bony go, dilumine kama, noa shure tenya, ma, to danama, machine. To danama baba shidos, a meda re shure madinya, by she may. Hola, Edruba kokana gogo, Dadawa shure nea, ma, lima, junjim, muga, other lauti. ดาดัตตวาวะญาล่ะผิดเด้ဆိုတဲ့အမြင်ရအောင်အထောက်ရအဲလို့ဆိုလို့လားအဲ့ဒါကိုဦးဇင်တို့ဓာတုမနတိကာရပါပါတယ်၅ဘိုင်းရှိပါပြီเนาะအေးနောက်ထပ်၉ဘိုင်းကျန်သေးတယ်ပေါ့နောက်ထပ်၉ဘိုင်းကိုကြတော့ဦးဇင်တို့တလုံးတစ်ခဲတည်းခေါင်းစဉ်ပေးထားတာကနဝတိဝိထိကာယပါပါတဲ့အဲ့ဒါကဘာပြောတာလဲဆိုတော့တင်ញံကုန်းကအလောင်းကောင်းတွေရဲ့သဘောတဘာဝနဲ့မိမိရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကိုနှိုင်းရှင်ပြီ
So ya wajud dekat malu ini lu dia out TV dan nama, bahama lama maju pihne di dalam pihthalai tu bahasa pihla mele. Ela aku beda bawa tu orang tu, adi je imya suap jaga, ku bain bain biru khota. Pertama bahasa pihla mele suruh jauh lah mele. Nak nak uji bahasa pihla mele, jauh lah mele. Jauh pihne bahasa mele suruh new ame aku new new suruh lah mele, jauh pihne tu ame. Jauh pihne pihne bahasa pihne suruh bau kue biru, ji yeri bau yeri ha, aku ngulung thala mele. Hola, ini air itu tuan lapir dan awak sepsi meru. Di kanan kure kan pisilan ada pulau dega ber tu ko pihon biru sama. Hola, tu dia sama lah sura mau bega boleh sedi, ngedi, ciri, hola kui di, tu dia kau ngan lapir sali me. Entah usaha dek mah bah sepsi meru. Ajuane ajuwe jam eh, pertama usaha. Hola, ayam tu dia ne dari asal nari ne kani de, ajuole me piat di de, kau me piat de ajuu bongsan jam eh me. Ari masa biru akong ni dekam, siung di mahve, sah mahve, tau mahve, semua pasu acuri balik apa cutu biru. Ari ada tu, akong nu macau di de acuri ya, hodu zu di zu, jauh cina jauh tua mem. Ari lu jauh deh cima bapir yang so, naudo, tuh itu ada lu akong lu piang tu lengkap biru. Hula acuri cina esengu jauh tua mem. Ari acuri alebe naudo moyan nebu lebu dani me biru. Nanti biru piu pui ni de esengu le jauh tua lime. Jauhan jadah mnya suapaya kami jadi sehor. Eri jauhan naudo kalau jalan ro ajaun piang tua me. Adalu ne naudo tu lenek kain lainnya cimua biro suwe tua me. Ela gua mnya suapaya kan. Luda de yau tibi de nama sepsi la ne ane itu aku kumiu lau pancha biro khodha. Nawa tibi tika yang pabare. Ela gua dekala maru ujinu dekala nyane ma pungpo on senda depo senyen depo lode. Adalu senda biro belu sibian yang maru suro. Iwan tamu, Iwan bawi, Iwan anak di dua di dia, tungjem jauh tak. Iwan tamu, ngakan aku halai di tabah si dia, lu senaya me. Iwan bawi, di dalam serpihli me, lu senaya me. Iwan anak di dua le, di tabah gu lumya om beluma jansang lu meyau le, di tabah gu beluma belum naik le. Hula, tajam bida bantu orang lu. Kukana aku gu, tenyangonga alang kau niye, niye thane, nain sembiro. Ngaha di tabo si de, di daim si lime, di cini gu melon sanai bulu senaya me de. Hola, ada ujinu dakaya nuba dana tribita, pada biro selim yu mya swapya hota bung de cincuk jombya lawa, bodo dale ya de cincu ba. Hola, eri lo senaya me, sibian me, senjian me sulu siye, dekaramaru ujinu negorunga mati budi de ati, no negorunga matui budi de atui mu, miaji jalan nai de. Hoi la. Lelaki yang mana nenek itu bawa dia di pihak dia dua jam, nenek itu orang sanji umi sulam juli lalu do pihak nenek itu, tangan lunge itu jiwa biola bahula, ini dah ujian doa yang nubat na tiri bintam, na nau tiri bintam ni kalau tiri biro cecep dia mian jauh dia amian imisih, na ujian na nubat na tiri bintam jahro ujian do kanzan cecep dia tu ka aman dan ti awu jauh zala, di nama kanzan jaga tu kasih me, do kasih me, ubeh kasih me, tu kasih suraga cianda de tabo, do kasih suraga sinye de tabo. Itu tu dia, no? Ubi kah suraga, china le, macam siapa, siapa le, macam siapa le, layu layu sura itu boh. Tuhu kau sih tema, tapi biro macam siapa boh. Tapi tuhu, tuhu ni doha suin, beri teya mal suin, tuhu doha le teya. Masa doha kah tuhu mati dah le boh. Ubi kah mah mati dah le boh, masih. Tuh boleh la. Ada apa nama yule? Urena, tomyu. Eri urena tomyu gue mudi biro, urena kumyu mian suapian hal.
Kamagong ayu ne pada biro pshide dukha shire. Kamagong ayu ne pada biro ma bjizou ne kamja shire kama pshide dukha shura shire. Kamagong ayu ne pada biro ve ubekha shura shire. Ito chao miyo shi doa. Muyen do miyo ne ku kamagong ne pada de do miyo ne chao miyo shi doa. Kamagong ayu ne ma pada bhaave ne tiyatama ne pada biro pshiyare dukha shire. Tiyatama ne pada biro pshiyare dukha shura shire. Hola. เตียร์มันเนี่ยพัฒนาไปแล้วพี่อะไรอุปการสุดาสีเลยบางเลยดอกกูมีเอรีวุฒนากูมีก็เบื่อวุฒนาเว็บเสียบเสียบ้านจังเว็บเสียบเสียบลูเว็บเสียบเสียแต่ที่อุ้งสีไปแล้วมันได้ติดดินเดียวจูซาอัตโตเมแต่หาบอกว่าตัวมันบุคคลนั้นจะวุฒนาไม่ได้เสียดเดียวเลยเนี่ยมีเส้นที่ที่จูซาอัตโตยามเอ๋มเส้นบีเอ็นเลสเสียบไปแล้วจูซาไม่ใช่เนี่ยไม่รู้สูตรทำห้องเอาละไปแล้วอุจิโนบาร์เราใช้ด่านุบัตนาตรีพิธานใช้ด่าอุจิโน ที่สิ่งที่เยอะทบทวนว่าอุ้มยาสวาบยาก็ตู้เส้นเลนตัวพอดีอุ้มมาบีว่าลูกเชี่ยส่วนละมุนเนี่ยเด็กว่าพิเศษสิ่งกูส่วนละมุนเนี่ยเด็กว่าพิเศษเดือดตียาเมส่วนละมุนไม่ชีเดสิ่งกูส่วนละมุนไม่ชีเดสิ่งลูเลตียาเมส่วนละก็มะก้อนเนี่ยสิ่งกูเลยมะก้อนเนี่ยสิ่งลูตียาเมก้อนเนี่ยสิ่งกูเลยก้อนเนี่ยสิ่งลูตียาเมอยู่เนี่ยเนี่ยสิ่งมีเนี่ยเนี่ยสิ่งยันเนี่ยสิ่งดีเนี่ยเนี่ยสิ่งเส้นดันชีเดสิ่งเส้นด
ောင်အထုတ်အဲ့ဒါကိုဘာခေါ်မလို့စိတ်တံနုပဒနာသတိပဋ္ဌာန်ဓမ္မနုပဒနာသတိပဋ္ဌာန်ကြတော့နေဘဲကအလွန်ကျေတယ်သူကိုကြတော့မြတ်စွာဘုရားကခန္ဓာ၅ပါးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟောတာရှိတယ်အာယတန၁၂ပါးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟောတာရှိတယ်ဘုရင်ခုနှစ်ပါးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟောတာရှိတယ်။နိဝရဏတရား၅ပါးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟောတာရှိတယ်။သစ္စာ၄ပါးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟောတာရှိတယ်။အပိုင်းကြီး၅ပိုင်းပိုင်းပြီးတော့ဟောတယ်။သူကတော့အခြေပြန်ဆုံးပဲ။ဒါကြောင့်ဦးဇင်းတို့သူ့ကိုတော့အသေးစိတ်ပြောဖို့အချိန်မရဘူးပေါ့နော်။အဲ့တော့သူ့ကိုအနှစ်ချုပ်ပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ဓမ္မတဘာဝအသေးစိတ်လေးတွေကိုသိမြင်နားလည်မှုကြီးလာတဲ့သဘော။မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဒေသနာညာအလွန်မအံ့ဩစရာကောင်းတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဒီလုပ်ငန်းစဉ်ကိုဦးဇင်းတို့လေ့လာကြည့်တဲ့အခါမှာဘေကစမြတ်စွာဘုရားခိုင်းလေဆိုတော့လွေရာတိတာထင်ရှားရာကစံပြီးတော့ခိုင်းတယ်။နော်ပညာရတခုကိုသင်တဲ့နေရာမှာခက်ခဲတာကစသင်လို့တတ်နိုင်မှာမဟုတ်ဘူးနော်။အေးအဲ့ဒါလိုပဲဒကာသမားတို့အရှင်တို့ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာတွေဆိုတာကတိဖို့မြင်ဖို့နာမ်ပိုင်းဆိုင်ရာတွေနဲ့ဆိုင်ရဲ့လွေတဲ့သဘောရှိတယ်။ဒါကြောင့်သူတို့ကိုတိအောင်အရင်စူးစမ်းရတယ်။သူတို့ကိုတိပါများလာတဲ့အခါကျတော့မှစိတ်တည်ရဲ့သဘောတွေကိုနည်းနည်းအကဲခတ်မိလာတယ်။တဲ့တဲ့ပြောရရင်ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာကိုအတိများလာရင်ခံစားချက်တွေကိုတဖြည်းဖြည်းသဘောပေါက်မယ်။ခံစားချက်တွေကိုသဘောပေါက်လာတာများလာရင်စိတ်တွေကိုတဖြည်းဖြည်းနဲ့သဘောပေါက်လာမယ်။ပြီးရင်ဓမ္မသဘာဝတွေကိုသဘောပေါက်ပေါက်လာမယ်။ဟုတ်ရလား။အေးဒါကြောင့်ပြေသဘောသူတော်ကောင်းတို့ဒီတပိဋ္ဌံဘာဝနာမှာမြတ်စွာဘုရားဟောထားတဲ့ဒေသနာနဲ့အညီလာကျင့်ကြံကြိုးကုပ်အထောက်ကြမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဉာဏ်ပညာတွေဟာဖြစ်လာလိမ့်မယ်။အဲ့တော့ဒီနေရာမှာဥရှင်တို့သတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာကိုအနှစ်ချုပ်ပြီးတော့တစ်လုံးနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်ဖြစ်တိုင်းသိတဲ့နည်းလို့ပြောရလိမ့်မယ်။ပေးတယ်ဘာလဲတော့မြတ်။ဖြစ်တိုင်းသိတဲ့။အေးဖြစ်တိုင်းသိရမယ်ဖြစ်တိုင်းသိရမယ်တတိလက်မလွတ်စေရအောင်နော်ဖြစ်တိုင်းသိရမယ်ရုပ်ပဲဖြစ်ဖြစ်နာမ်ပဲဖြစ်ဖြစ်ချမ်းသာတာပဲဖြစ်ဖြစ်ဆင်းရဲတာပဲဖြစ်ဖြစ်စိတ်တိုင်းကြတာပဲဖြစ်ဖြစ်စိတ်တိုင်းမကြတာပဲဖြစ်ဖြစ်ဘာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်နော်ဖြစ်တိုင်းသာသိအောင်ကြိုးစားအထုတ်မယ်ဆိုရင်သတိပဋ္ဌာန်အထုတ်နေတယ်လို့မဆိုနိုင်ဘူးလားဆွနိုင်တယ်။ဒါကြောင့်သတိပဋ္ဌာန်တရားအထုတ်တဲ့နေရာမှာနေရာရွေးစရာမလိုရွေးလဲမရွေးရဘူး။ဟုတ်လား။ဟိုဘုရားရဲ့ရှေ့မှာကျုံကျုံလေးတင်မလေးခွေလေးထိုင်ပြီးတော့တတ်တမတ်မတ်လှုပ်တဲ့နေဒါလည်းအလွန်ကောင်းပါတယ်လှုပ်ရမှာပါ။ဟုတ်လား။သို့တော်လည်းပဲအဲ့ဒါလိုကြီးအမြဲတမ်းလှုပ်နေနိုင်ဖို့ဆိုတာမလွယ်ပါဘူး။ဟုတ်လား။ဒါကြောင့်တာမန်နေတဲ့အချိန်တွေမှာလည်းစူးစမ်းအထုတ်ကြဖို့မလိုဘူးလား။လိုတယ်။ဒါကြောင့်အချိန်တိုင်းမှာစူးစမ်းအထုတ်နိုင်ဖို့စူးစမ်းရမယ်။မရရသလောက်လုပ်မယ်ဆိုတော့စိတ်မွေးရမယ်။နေရာတိုင်းမှာလုပ်ရမယ်။နေရာကန့်သက်ထားစရာမလိုဘူး။ဟုတ်လား။အနေအထားတိုင်းမှာလုပ်နိုင်အောင်ကြိုးစားရမယ်။ဒါကြောင့်ဒီနေရာဒီအချိန်ဒီအနေအထားနဲ့သတိပဋ္ဌာန်တရားကိုအထုတ်လို့မရဘူးလား။ရတယ်။ဘယ်နေရာမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဘယ်အချိန်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဘယ်အနေအထားနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်သတိပဋ္ဌာန်တရားကိုအထုတ်လို့မရဘူးလား။ရတယ်။ဦးဇင်းတို့ဒီနေရာမှာမဟာဗောဓိမြိုင်စတော်ကြီးပြောတာလေဦးဇင်းကအလွန်တရားမှစိတ်ထဲမှာသဘောကျတယ်ပေါ့။ဆိုရပါပြောတော့ဆိုတော့တတ်တမှတ်မှတ်တရားကိုအထုတ်နေတဲ့အချိန်မျိုးကိုတိုက်စစ်လို့သူကတော့သုံးနှုတ်တယ်။နော်။ကျန်တဲ့အချိန်နော်ရိုးရိုးတော်တော်လာလာပြောပြောဆိုဆိုဆာဆာတောက်တောက်အလုတ်ကိုင်းလုံနေတဲ့အချိန်မျိုးမှာခန္ဓာမှာတတိကပ်ပြီးတော့နေတဲ့အနေအထားမျိုးကိုကျတော့ဆိုရကြီးကခံစစ်လို့သုံးတယ်။လ
ดูดรอมยามยากาไตเสบเสงวนตาเรลุเทมเอาล่ะขันเสกโกเสงวนตาเรขาเจอขันเสกอะมิวมิวปอบพี่รอมีเรื่องโชว์มาเว้ยแต่กระนั้นเราแต่กระนั้นเราอุจินดูก้าวหน้าแบบพี่ๆมาก้าวหน้าแบบพี่ๆเสียงสุราชีเอาล่ะเสียงสุราชีเนาะอ่าตอนนี้กงลุงนี่จินลุงนี่ตุยจินลุงตุยพี่จินลุงพี่บีกามาแต่ยาไทยเนี่ยจริงจังมาตีก้าวจินเนี่ยสุลุพี่มามาเฮาเฮาล่ะมาล่ะคุณมาก้าวเนี่ยเสียงยี่กาตัวโดนเนี่ยตีมามาเฮาเฮาล่ะถ้าจำเป็นต้องบังตั
Hola, todo, taman ni ni de cima lewe, dan yang mia, dari lika biru, juga atau mesulu si, lepat tuan de atau yang, dekat malu ujian tu, tiang yang mia, dan yang mibula, dan yang ni, dah yang pida bantu dia bantu, ujian tu kan, oh jeda masuk, no dia bawa nane pada de sekarang, bu mia mia piopje de po, no udah raga le, yogi udah suro, ada jam yang bu piopje telah ramadi, hola, no, dah jauh ujian tu, di ni ama. Tribidhan dia ni pada biro. Tribidhan dia di nyamjinya, cijinya aja. Hola, saudara kami juga ini. Udinya tak kami ni ya. Si cincin cincu timiannya nyamjinya. Riya ya ni benda kaya. Siusenya kiri dago pakuai ni ni. Tama duka kaya ya. Kongsuan duka aku kongkang tuanzi ni ni. Eri nyamjinya. Nampu betul nyamjinya. Tribidhan dia aku atau cinc amcinc melayan ni mula. Siapa ni ni? Ari nyamjinya jinca labi soye. Tisa lima aku tutun biru tiara. No ariya menya sura maya beula. Siapa? I era guda siapa soye no. Tambo sidong jerna aku betekar maru ujinu jabi lu soya me. Hula. Pajang le sura. Lawa dokari cungsung tua mampir de dua jam me. Dua tambo sidong jerna mampir tua. No menya lima re ma. Outis mampir de. Toda badi menya aku jaga me soye enta. Takaya di sini wisi kisah sore, ngasuene yang matan daya aku amibya pesan ini aswang masih ulah, sih de. Enak aku pesan ada dua jam. Eri takaya di sini wisi kisah jam sebola me ngayen lagi sampai dah aduh ke sore bawa sur duka suri dekare cungjing tua de lom sunai mula sunai de. Jadi bejat nari be sisi adilu cuci tunggu janai mula. Eri toda badi menyanggu jalo si caya de sura kandang jamu jane jernariya binai malah, binai bu, no? Tajau jenu, nara binya da kala bu cangju biro mja swa biah hotare katali de bu sire. Petepya ika resi na tegata kemeni nawa, taba loga di besi na toda badi pelang warane, no? Petepya ika resi na hari mewin yit kulungu asuya rade panya rade lagaune. Dakhata kemeni nawa, cahaya lawarai, kongla warai sura, naya loga aku, jauhnya datel lagaunya. Tapi loga dipisin nara, kongong jauh mere, lomzung do loga jitu kulungu, suya ya datel lagaunya. Toda badi pelang wala, no toda bampi aja nga, dini apa sih tesaliba aku, ti aja nga, tutun biro, mi aja nga, dalun biro, mi mi de. Dajang pinya jerna aku mire, tecado jerna sura si nai malabya, si nai bu. Eri lau cici mimyade jerna aku jahjine sulusi. Wibadana nyamjinya asure jerna aga sabiro susambu melula lore. Eri pinya aku jahjine suye. Tadi bintan di tanah ini enji atau jaya me. Hoyala. Dajang pita bantu rawanu. Ujenu. Tanah ibu bolau cingu biro piolai de titi azga alungu nigong cuci me no. Nyaswapya, loga ma, udih dah orang kau ni ya, balai sudah si belu pegi lepya, kujian tila, hoi ya lah, beya tidang kaimi ni soyan kau malai sudah babio le, daradaya tidang kaimi ni yang kau ni, beya di jerna lelu miro pinya jerna, beya haluzud kuri, ni ada malu yu macam si ni ni jale sudah kudo kau mu. Daliko cikam biru ujung nama piora, hula. Ada binyadi jiran nama sete. Bahjang jiran nama sete le, tambo sidong ayamu. Bahjang tambo sidong sete le sura. Duka aku pesiaran niama tuuswanu. Chana duka aku songjin lara niama tuuswanu. Dajang di cene cene tain dah biru. Nyam binyadi tambo sidong sete dua jang jiran nama sete, hula. Dajang di nyam binyadi sura jiran aku jahau atau ya me. Eri nyam binyadi bahu piora dong sura. Sudah nanda tu ye, karena ye memilih tu bawa aku tiri wibadananya. Adi wibadananya, jenjai amat sempit bola, mesti salib aku tiri ria menya.
အဲ့ဒီနှစ်ခုမှာတခါတမတို့ဦးဇင်းတို့အခုချိန်မှာပွားများရမှာအားထုတ်ရမှာနားလေရမှာကဘာလဲဆိုတော့ဝိပဿနာဉာဏ်မမြဲတာကိုမမြဲဘူးလို့သိရမယ်အဲ့ဒီမမြဲဘူးလို့သိတဲ့နေရာမှာသိအောင်ကြိုးစားတဲ့နေရာမှာဘယ်ဆုံးတောင်းဆိုကနေသိအောင်ကြိုးစားရမယ်။ ဒါလည်းပဲအများကြီးအကျိုးရှိတာပဲနော်။အေးလက်တွေ့နေအောင်ရှင်လည်းပဲဖြစ်တိုင်းဖြစ်တိုင်းတော့သဘာဝတရားတွေကိုတတိဥစီပြီးတော့တတိပဋ္ဌာန်နီးနေလည်းပဲအနေအဆအချက်ကိုသိအောင်မြင်အောင်အားထုတ်ရမယ်။ဟုတ်ရလား။ဒါကြောင့်ဦးဇင်းတို့အဲ့ဒါကိုထင်ရှားစေဖို့အတွက်ဝေပုံလန်းတုတ်တံကိုပြောခဲ့တာနော်။တောင်ကြီးဟာနာမည်မျိုးပြောင်းသွားတယ်ပြီးတော့အလုံးပြောက်ွက်သွားတယ်။ခုလည်းပဲတခါတမတို့ဦးဇင်းတို့
ဒီအောင်မြင်အောင်အားထုတ်ရမယ်ဟုတ်လားအဲ့လိုတည်အောင်မြင်အောင်အားထုတ်လို့အနိစ္စချက်ကိုတကယ်သိပြီဆိုရင်တန်ဖို့အခြေဆုံးယတနာကိုကိုရရပြီဟုတ်လားအဲ့ဒီပညာကိုရမယ်ဆိုရင်အခုလဲချမ်းသာမယ်နောင်လဲပဲချမ်းသာမယ်အခုလဲပဲအေးအေးစီစီနောင်လဲပဲအမကန်ချက်ရှိရှိစိတ်ချရတဲ့တေကြတဲ့ရေရတဲ့အနာကကိုလဲရမယ်ပေါ့ဟုတ်လားအေးဒါကြောင့်ဘေးတာပေါင်းတို့တော်အောင်လို့ ပညာဆိုတဲ့ယရနာကိုပိုင်ဆိုင်နိုင်အောင်ကြိုးစားနိုင်ကြပါစေလို့ဦးဇင်းတို့ဆန္ဒပြုပြီးတော့ပညာဆိုတာယရနာပါဆိုတဲ့တရားကိုမေတ္တာပို့ပြီးတော့ဆုံးသတ်ကြရအောင်နော်ဘဝတုသဗ္ဗမင်္ဂလရက္ခန္တုသဗ္ဗဒေဝတာသဗ္ဗဗုဒ္ဓ ဘဝတုသဗ္ဗမင်္ဂလရက္ခန္တုသဗ္ဗဒေဝတာသဗ္ဗတံဃာနုဘဝေနတရာဒုက္ခိဝန္တုတေတေတုမင်္ဂန္တေတရားနာပိသဗ္ဗံသူရာအောင်လို့သာတာအာလုံသောတတ္တဝါအနန္တတို့အားသဗ္ဗမင်္ဂလံလောကီလောကုတ္တရာကောင်းဆိုသမျှမင်္ဂလာဝါဝတိဘဝတုကောင်းစွာမသွေဖြစ်တော်မူကြပါစေသတည်းသဗ္ဗဒေဝတာမိမိတို့ခန္ဓာကိုယ်မှာစောင့်ကြနေကြကုန်သောနတ် မိမိတို့ဤမှာဆောင်ကျက်နေကြကုန်သောနှင့်မိမိတို့သာသနာမိမိတို့ကဘာမှာဆောင်ကျက်ဆောင်ကျက်နေကြကုန်သောနာမြန်၎င်းနာပေါင်းတို့ကလည်းပဲရက္ခဏတို့ကောင်းစွာမသွေဆောင်ရှောက်တော်မူနိုင်ကြပါစေသတည်းတဘာဝရဏုဘဝေနခင်္ဃဝါလူသေးစုမကပွင့်တော်မူကြတဲ့သုဒ္ဓတော်ဒါဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်တို့ရဲ့တကူတေဇောအနုဘောတော်တို့ကြောင့်၎င်းတဘာဓမ္မနုဘဝေန မေလီတံဖူလီတံနိဗ္ဗာန်ပတိတေယောဆိုသောစေတံတို့တရားတော်မြတ်တို့ရဲ့တကူတေဇောအနုဘောတော်တို့ကြောင့်၎င်းတဘာတံဃာနုဘဝေနမေဂထံလေးရောက်ပလတံလေးရောက်ဆိုသောရှောင်းတော်ရိယတံဃာရှင်မြတ်တို့နှင့်တကွာတီလာကုန်သမန္တိကုန်ပညာကုန်တို့နှင့်ပြည့်စုံသောမူကြတဲ့သမုဒိတံဃာအရှင်ကောင်းရှင်မြတ်ပေါင်းတို့ရဲ့တကူတေဇောအနုဘောတော်တို့ကြောင့်၎င်းတရားနေရောညပါဘေကမဆိုင်ချင်းရှိတိုင်းချင်းရှိတိုင်း ทุกข์โกสิ้นเพียงจังมาฉันตาญินชีจากงดีบวรดูก้องสวามะตวยผิดดอมูจะบาสิตะดีสาธุสาธุสาธุเต็งกันสกะเมมาเสียรอရှင်ตุญญะเพียหมอบีมโยเน ဓမ္မပူဇာစက္ကမြေအစည်းအဝေးမှာဆရာတော်ရှင်သူမြတ်ဗျာရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးမော်ဘီမြို့နယ်ဗံဘွေးကုန်းကြီးရွာအုပ်စုဖရာလန်းကြီးရွာမင်္ဂလာတိုက်မော်ဘီဗုဒ္ဓတရားစင်နှင့်လုပ်ငန်းစဉ်ပြန်ပွားရေးတရားဌာနသူမင်္ဂလာဝိလာတိဏီဓမ္မယုံတော်ကြီးအတွင်း၌မင်္ဂလာတိုက်မော်ဘီ
Uzi Parana Naga Siaro Udu Mingala Teo Siaro Shindumyai Wizada Buza Mingala Tutiawe Tadianya Pipare Lushimya Pichado Siaro Udu Mingala Amutai Tavi Daiga Daiga Mamiama Subal Lurangwe Adenja Didi Quelundu Uang Piwea Yizu Yue Talking Danwe By Salo Emidazuma, Lurangwe, the innocent Jadidi. This are Manai, Brahida de Mizazumyama, Lurangwe, Nade Jadidi. Ukin Zola, Doyi Wemidazuma, Lurangwe, the danger Didi. They are Wella, Konea Tadami, the Mamiswe Yogi Drozi and Baunoma, Lurangwe, Lede Nadang, Nadang Jadidi. Suzu Bong, Dongzhang Ade, Nadao Nadao Jadidia, Mobi Mione, Bambuego Chiwa Osu, Tealan Chiwa, Jai Dedalon Zedo Miaji, Kobaka Puen Nayaga, Uomi Awayama, Saga Lurambe Wayane, Siaroi Kapia Karaga Pie, Tealan Chiwa, Jai Dedalon Zedo Miaji, Kobaka Puen. Uang Miko, Ugalama, Lakan Bivaya, Yudhi Lizazwa, Panja Abare Kamya. Tadu, tadu, tadu. Siaro shindumya bhiya. Luramu susuru dwe dana kudu. Saudi yado tila kudu. Pwamya yado bhavana kudu. Sadi kudu susuru dwe. Yeza tongcha amya bhiwi bhiwaya. Chirozo Ukayui, Dauman Shauta Abadi, Siaro Shindumia Pia. Kayusino Munisia, Siaro Pia, Ikudo Kamu Sudrojang, Jama Chanavazi, Sitega, Mita Dea Tabiro, Pilo Atoara Kudo Kamu Sudroja Swanda Dejang, Menya Punyam Shin. Nibangu ayong pyunan bhiro dukhaya songu pyunan bhiyasi lu sudao nyame Alona dhato anana kudokamu ye phubhaga Nyi miyaya bhiro chanda javasi lu Sina miyada shita bhiro miyata miyaya bhiwi jame Aloni nyanya lak bhiro sujaya Shempeya Pyadvido dhuti Shende yaku Dhamma dhana Dhamma bhuza Dhamma Tawana, Dhamma Dhetana, Deya Alu, Pehlu Jaya, Echen Khanai, Daswanamya, Puran Yado, Dhana Kudu, Saudi Yado, Tila Kudu, Deya Nayado, Dhamma Tawana, Bhavana Kudu, Deya Vuyenne Bhatte Yui Sada Yaya Sangya Jayato Vya Vusa Kudu Iketo Nyamyato Kudu Kaumu Susurogo Pilo Java Goi Asyampeya Ikaumu Ikudu Ru I Swanta Dija Menyang punya, nyanyi bangau, lemyan tauca, nyamau cua balui, siempia ikamu, ikudurui, pobagau, adat tensa,
Shimishipshikongdo. Bhubwa miwa. Shimyutajinu a. Asadhaywe. Taungzatabho. Jindikongdo. Tattava anandaru a. Tattu tamya. Biwi ngaba I. Amya yajaywe. Kose nipsha. Jamma. Chanda jati. Pshidja vajido. Kudu. Amya. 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 Shura muja vagona. Tadu. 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 Kudu. Amya. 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 Yura muja vagola tadu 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 kudo amya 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 yura muja vagola tadu tadu tadu.